Abo bigisha bidoga ko batararonka agashiruka bute bama baronka buri mwaka n'abasanzwe bakorera mu bugenduzi bw'indero mu ntara ya Ruyigi. Umwe mw'abo bigisha yaganiriye na RPA avuga ko badatahura ingene ubugenduzi bw'indero bwose bwaronkejwe ako gashiruka bute havuyemwo intara yabo ya Ruyigi. Amahera y'uyu mwaka weze twaratangaye cyane mu zindi ntara, ndavuga mu madepeye mu mpera z'ukwezi kwa kabiri amahera bariko barayaronswa. Rero n'intara zari zasigaye inyuma nkeya harimwo n'intara ya Ruyigi mu mpera z'ukwezi kwa gatatu bararonkejwe ayo mafaranga. Ngarutse tugwa mu gahunda twumvise mu ntara ya Ruyigi ngo raporo ntizashitseyo ngo nobo ntizirashika. Ikibabaza cane abo bigisha nukubona umugenduzi wabo w'indero afata minenegwe ico kibazo, bagasaba ko yokwihutira nyabuna kugitorera umuti mu maguru masha nabo bakarenganurwa nk'abandi. Baterwa amakenga rero nuko kuntu raporo yomara amezi atatu yose iri mu nzira itarashika mu ntara yitwa yuko ifise uburongozi bw'indero buhaserukira. Tusaba nuko aserukira ubuyobozi bw'indero mu ntara ya Ruyigi yova hasi agakurikirana ico kibazo areke kugifata minenegwe, kuko urumva ko giheza kigatuma akazi katagenda neza. Aha mwomenya ko abigisha bo mu zindi ntara bimirije kuronswa kandi gashiruka bute mu gihe abo mu ntara ya Ruyigi bakirindiriye guhabwa ako mu mwaka uheze. Kuri iyo myidogo mu ruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka Sabiyumva Onesiforo arongoye ubugenduzi bw'indero mu ntara ya Ruyigi ngo agire ico ashikirije.